Aluukkut. Unnummut livelaarniarpunga, nassuiaatissavarpungalu. Uani nassiussipallalaarlunga Naleqqap eqimattaanut. Torrak piareerpoq. Immiussatut isiginnaarukku Facebookikkut. Tassa taanna qummut mobili imatut paaralugu isiginnaagassiaq. YouTubeikkut nammineq aalajangersinnaavat qummut imaluunniit sanimut isiginnaarusunnerlugu imaluunniit fjernsynikkut isiginnaarusunnerlugu. Tassa imaappoq Facebookikkut massakkut isiginnaaruma pisarninniit massakkut aallakaatitsinera isigineqarnissaa annikinnerarsuuvoq. Neriuppunga iluarigissi. Iluarigikkussiuk allanniarisi, qanoq suna torraginerullugulu. Pingaarporlu taassallugu massakkut allaanerussutaa tassaavoq kommentarit uanga soorunami ilaatissavakka pisarnitsitut, kisianni aluukkut J.P. Lange ilassivoq aammalu Sule Pele Christiansen aluukkut. Immiussatut isiginnaarneqarpat soorunami aamma kommentarersinnaavusi malugiumaarparput. Kisianni aamma massakkut liverninni delerusukkussiuk aamma iluassaqaaq. Aammalu suminngaanniit malinnaanersusi, aluu Hans Peter Bistrup. Suminngaanniit malinnaanersusi allalluunniit malinnaatikkusukkussi taakku atia taggerlugu aamma uunga isiginnaaqqusinnaavasi. Unnummut immiussilaarniarlunga eqqarsarsimavunga, kisianni aamma aallartinnginnerani eqqarsarlunga aamma immaqa immiussilaarniarpunga. Aluu Kerti. Ja, utoqqatserpunga livelaarniarlunga. Liverninnilu uani taava misilittagaatissara tassaavoq formatit marluk YouTubemi atorneqarsinnaapput sanimut qummullu mobili inissillugu imaluunniit fjernsynikkut skærmimi angisuumik isiginnaarlugu. Facebookimili taamaallaat qummut saatillugu tassa soorlu TikTokimisut aallakaatitsillunga. Neriuppunga ajorinngikkissi taannartaa. Aluu Markus Eliassen aamma Nuup qinnguaniit naajaamallappoq aamma Aasianniit malinnaavoq, Kaaleeraq qujaakitsoq. Kommentar takusinnaaniarlugu una illualaarlugu. Ilulissaniit Meerannguaq Petersen, halaj, Johan Kleist Sisimiuniit. Ullumikkut killiffiusoq imaannaanngeqaaq. Tassami inersuarmi immikkoortoq 70. 72. Taanna qassi 72. Taanna sammeqqammivarput, tassa pinngitsaalissummik utoqqalinersiuteqarnissamut katersisussaatitaanerup atorunnaarsinnissaa siunnersuutiginikuugakku. Tassa qinigaaffiup siuliani aamma ingerlannikuusarput. Pilutaq Chelseamiit ajoraani. Aluu Hans Jonathansen. Qinigaaffiup kingulleq eqqaamagussiuk. Tassami qineqqusaarneq kingulleq qiviarussiuk. Taamani Demokraatit aamma Atassut tapersiinikuupput. Ullumikkut itigartitsillutik. Naalakkersuisut Demokraatit siuttuuffigisaat itigartitsipput. Imminerminik taanna immaqa aporaaffiusinnaagunanngikkaluarpoq isumaqataagaanni isumaqataanngikkaanni tassa ataqqisassaq. Kisianni ajornartorsiutigisara ullumikkut inersuarmi oqallinnermi tassaagami imaannaanngitsorujunnik assigiinngitsunik oqaatigineqaqattaarnera eqqunngitsumik sualummik. Nalunngilara kiisa sungujukkipput naalakkersuisooqatigiikkut sassaasut. Imaluunniit eqqunngitsumik paasissiilaaginnarnikkut tamaat oqaluttuarinaveersaaraat. Social mediakkullu politikkeqquneqanngilagut. Ajunngilaq tassa paasisinnaavara arlalinnik, qanoq assanerpunga kusanartumik isumaqataaffiginngisatsinnik killittoqarsinnaavoq. Kisianni massakkut maluginiagassaq tassaavoq naalakkersuisut illuatungiliuttunik peqataatitaqaratik saqqummiinikuupput assigiinngitsunik. Ajunngilaq. Tusagassiorfitsigut nuisinnaapput illuatungiliorneqarneq ajorput tusagassiortunit. Sooq nukissaaleqigamik. All right. Tassa taava isumaqarpoq uagut nammineq social media atorlugu isummertariaqalissaagut, saqqummiisariaqalissaagut. Massakkumullu malinnaasarsimasoq sivisuumik nalunngilarsi uanga asuli oqarluartaarniaannarlunga oqarneq ajorpunga. Taamani qineqqusaaratta aamma oqarpunga pinngitsaaliissummik utoqqalinersiutit piissapput uagut siuttunngussagaluarutta naalakkersuisooqataalissagaluarutta. Soorlu aamma Demokraatit qineqqusaartut. Ajunngilaq. Kisianni ullumikkut kingunerisaa eqqartulaassavara. Qanoruna pisoqartoq? Naalakkersuisut oqarput: Uanga siunnersuutiga itigartittariaqartoq namminneq allannguilaarniaramik. Taavalu 26-mi 27-milu skattekorti aqqutigalugu oorinik aallertarneq unitsikkallarniaramikku. Unitsilinngilaat, unitsikkallaleraannuna. 26, 27 kisimi allaqqagamik. Ullumi aamma unnummut takuara, naalakkersuisoq Nivi Olsen Demokraatinik aamma salluliorluni oqartoq unitsinneqarpoq skattekortikkut katersaanik aallertarnissaq januaarip aallaqqaataani. Naamerluinnaq. Toqqaannartumik salluliorpoq taamaattut oqaraangat. Tassami pinngitsaaliissummik utoqqalinersiuteqarneq, katersussaatitaaneq utoqqatserpunga. Taanna ingerlaannartinniarlugu ullumikkut aalajangertut naalakkersuisooqatigiit. Unikaallalaartussaavoq katersisussaatitaaneq. Kisianni 10% tungaanut ingerlasoq taanna atuuteqqilissaaq. Sunamiuna taama misissorniaraat? Utoqqarnut arlaannut periusissamik ilaalu ilanngullugit ujartuiniarput ukiut tulliit marluk ingerlaneranni. Kisianni pinngitsaaliissummik utoqqalinersiutinik katersisussaatitaaneq ullumikkut itigartippaat, tassa imaappoq uani qinigaaffimmi qaqeqqinneqaqqissinnaanngilaq. Pinngitsaaliissummik utoqqalinersiutinik katersisussaatitaaneq allanngulinngilaq. Januaarimiit aap allaqqavoq atorunnaarallassaaq. Skattekortikkut aallerneq. Kisianni inatsit suli atuuttussaavoq. Tassa imaappoq sulisitsisut suli pisussaaffigivaat ooriutisut ilanngarlugit pissallutik. Taamaasiunngitsoorsinnaanngillat. Inatsisaavoq suli. Taamaammat una oqariartuut: Naamik, atorunnaalerpoq januaarimi skattekortimi, alloriarneq siulleq. Naamik, alloriarneq, alloriarnituaq tassaavoq skattekortikkut aallertussaaneq atorunnaarsikkallalaarneqarpoq. Atorunnaarsikkallalaarneqarpoq. Atorunnaarsinneqanngilaq. Taamaammat inuit inuuniapiloortut qineqqusaarfiginikuusagut aammami pissalissuit kikkut tamarmik qineqqusaarfigaannga uagut aamma Demokraatit oqarluta taanna atorunnaarsissavarput qinigaassagaluarutta. Nalunngilara aamma Bent Lennert takoriasaarigaanni kommentarini, atia. Nalunngilara aamma aalisarnermut inatsit allanngorniarlugu Demokraatit qineqqusaartut. Nalunngilara una aamma, ima oqarluaraanni kinguporsorfigaat tamaviaarniarlugit. Kisianni tassa qimarratigisaat naalakkersuisooqatigiinnermut isumaqatigiissut malittussaagamikku-gooq. Sooq taava tassani atsioqatigiinnikuuisi? Tassa paasisinnaanngisaat uagutsinnut tutsinniarsarigaat, innuttaasunullu tutsinniarsarisaat, qineqqusaarutitik tunullugit, partiit anginersanngornikuullutik Demokraatit oqariartuutaat, allamik misissuisinnaanngilagut, uagut aqutsisuunngilagut. Allat naalattariaqarpagut. Qinersisartut ersarissorujussuarmik oqarput, naalakkersuisuusimasut narrugaagut, peerpagut, allanngueqquuvugut. Uagut piareersimavugut suli. Demokraatit kisianni qineqqusaarutitik tunuppaat. Kattornannguaq apeqqutissat tikikkumaarpakka. Kisianni pingaartorujorujuuvoq erseqqissassallugu. Nunatsinni qinigaanerpaasoq inuk ataaseq. Demokraatit siulittaasuat tusarneqqusaarluni qineqqusaarneraanga, Siumut siulittaasuusimasua Erik Jensenip isumaqatigaara oqarmat tusarneqqusaarsimavoq taava qineqqusaarnermi oqaqattaarami atorunnaarsinniarlugu pinngitsaaliissummik katersisussaatitaaneq. Taamaammat imaannaanngitsorujorujummik killiffeqarpugut. Taama ammatigisumik qineqqusaarutitik qimarratigalugit salluliutiginikuullugit inissimmata. Tamassimi eqqaamagunarparsi naalakkersuisooqatigiit atsioqatigeeqqammimmata. Aamma Jørgen Rosbach, taamani avammut nalunaarpoq naamik suli pimoorupparput. Ullumikkut tunuarteqqiffissaarullutik, kinguporsoqqiffissaarullutik, qimarratigivaat neriorsuutitik. Taama Piili soqutiginngiinnarsinnaanngiliuk? Aap, soqutiginngiinnarsinnaanngilaq tatiginassusaat tamaat peeramikkit naalakkersuisooqatigiit. Suna taanna naatsorsuutigissavarput? Allaalluunniimmi imatut nipeqarpoq ullumikkut naalakkersuisooqatigiit. Massakkumut Naleqqap siunnersuutai amerlanerpaarpaarpaat. piviusunngortinniarlugit akuerseqataarrapput. Ullumikkullu tusaariasaarparput, kisianni uagut naalakkersuisooqatigiinnermi isumaqatigiissumik allaqqanngippata ilalernianngilagut. Ila tupinnaartorujorujuugami taanna naalakkersuinikkut ingerlatsineq. Imaannaanngitsorujorujuugami. Nå, apeqqutit nangeqqissinnaanerpara, apeqqutit takulaariarlugit, unikaallassinnaavusi apeqqutinik, taava oqaqqissaanga piareeqqikkuma, qummut scrollilaariarlugu, nassaarilaariarlugu. Aluukkut Stina, Afrikami Tunisiameersunut tamanut, aamma allappoq. Paamiunit Johannes Josefsen, Sisimiut, hej Tina Ingemann. Aalborgimi aamma. Ov, Canadami sianertuarpoq, utaqqilaaritsi. Tuluttuulaariarlugu ajoriinngikkussiuk. This is Pele. Hello again. I will check immediately. I just need to log into my email right here. Yes, I've got it. Perfect. Indeed. That's cool. Let's do that. Perfect. See you soon. Bye bye. Canadamiinguna apersortittussaagama, pinngitsaaliissummik utoqqalinersiutit atorunnaarsinneqarnerat pillugit. Naamik. Apersorneqartussaagamaana, maani aallartitaqarfimmi aamma Canadamiut ammaaleramik. Tassa islandermiut najugaqarfigisussaarpaluppaat. Taamaammat taanna apersuutigisussaamikku. Nå, kommentarinut apeqquterpaalunnut nuuppunga. Soorlu oqaatigisara siusinnerusukkut eqqaamalaassavarsi. Naleqqap Facebookiani aallakaatitsivunga, uanga Facebookiani aallakaatitsivunga. Taakku Facebookimi marluk aallakaatitsineranni mobilimut naleqqussagaavoq. Taavalu skærmi ulikkaarlugu isiginnaarusukkumma assimi anginermi YouTubekkoorsinnaavoq, tassani sanimoortillugu mobili aamma pisinnaavoq imaluunniit qarasaasiakkut. Taamaammat taakku periarfissat pingasut atuutsippagut. Aana siulleq. Qinerseqqinniarta taanna takuara aamma. Qaananiinnaq qinersisartusi ataatsimoorlusi Nuummi selvstyre silataani, qaami qinersisartusi ataatsimoorlusi Nuummi selvstyre silataani nillianiaritsi. Kommentariunnerugunarpoq aappi. Tullia. Ole Karl Kreutzmann allappoq: Atassut eqiagivippaqaliaasi. Aap, atorunnaassappat kalluagassat misissorneqaqqaassapput. Pinngornialermalligooq suna sumiippat kalluagassat. Tassa ima ajornanngitsigisumik taanna akineqarsinnaavoq, nalunngereerparput suut kalluagassanersut, annertunngillat, uagutsinnullu nunattalu aningaasaqarneranut kalluaasussaanngilaq ataasinnguamilluunniit. Ilinnut uannullu kalluaasussaanngilaq ajortumik. 2016-imi inatsit pilersinneqarmat tunngavilersuutigineqarami ersarissorujorujummik allaqqasoq. Una inatsit piliaanngilaq nunatta karsia iluaquserniarlugu imaluunniit sipaarniarfiginiarlugu, utoqqalippata inuit. Ataasinnguamilluunniit tassunga sipaarniutissatut inissinneqarnikuunngilaq. Una inatsit pilersinneqarpoq atugarissaarneruniassagattagooq utoqqalilerutta. Tassa massakkut inuuniarnitsinni artorsaatitsinnik ikiuinissaq soqutiginngilaat siunissami danskit inatsisaat aallaavigalugit inissillugit taamanikkussamut iluaqutissatut siunertaavoq. Sooq taamatut taavara? Tassa massakkumut nunatsinni aningaasat aniasut annertungaatsiartut aamma takusinnaaleratsigit danskit sivisunerusumik inuusarnerat aallaavigalugu annikinnerusumik maani najugaqartut tigusartagaqarnissaat inissinneqarnikuugami. Taamaammat kalluagassartaqanngilaq ajortumik kikkunnulluunniit uuma atorunnaarsinnerani. Kisianni aamma uanga oqaatiginikuuara qineqqusaarnermi. Uanga naalakkersuisut siulittaasuusimagaluaruma soorunami suliassat ilaat Danmarkimut atsioqatigiissutit pingaarnersaat ilaat tassaassagami Danmarkimi katersaat piffissaq sioqqullugu tiguniaraanni 60 procentimut Danmarkimut akiliilluni pissanngitsoq. Ullumikkut suli taanna atuuppoq. Siusinaartumik tiguniarukkit utoqqalinersiutitit assigiinngitsuummik katerseriaatit ilaa inassiffigineqartut nalinginnaanerusut 60 procentia akiliutigalugu aatsaat tigusinnaavatit. Taamaammat talluagassartarinngilara, nalunngereerparput nalunaarusiartoqareernikuuvoq taanna pillugu. Ajoraluartumik nalunngereerparput. Hans Peter Bistrup allappoq: Demokraatiugatta nilliarrakkutta kinguneqaqqassanerpa? Sooruna qulangerluta aalajangiinerit nalingindaaleraluinnartoq? Naluara iluaqutaassanersoq. Immaqa ersarinnerpaamik taassavara tatiginassuseq innarlerneqareertoq maannamut ersarittorujorujuugunaraluarpoq. Naalakkersuisooqatigiinnik tunuarternissaq, tassa naalakkersuisooqatigiikkunnaarnissaq, Atassutip taareerpaa, tassa anguniagaq anneq, Demokraatit Atassullu pulammata naalakkersuisooqatigiinni, tassa anguniagaq anneq, immaqa tassa taanna allannguineq anneq utoqqatserpunga, angorusutaat anguneqarpoq, tassa naammagisaat. Taamatut uanga paasivara oqariartuutaa, kukkusimaguma naluara qanoq allatut paasisassaasimanersoq. Kisianni tassa killiffigisarput. Jonas Lundblad aamma apeqqummut qujanarujussuaq pingaaruteqalaartorujussuarmik ersarissorujorujummik taaneqarsinnaasumik. YouTubemikkut taassuma tamaviat una ulikkaarsimassavaa niaqunni utoqqatsissutigaara. Kisianni soorlu nalunngikkissi atuartarpakka apuussasi tamaasa. Angumerisinnaasakka tamaasa. Suna ajorami utoqqalinissamut katersaqarneq? Sooruna aamma unitsinneqarnissaa siunnersuutigigit? Utoqqalinissamut ileqqarinnerup annikillisinneqarnissaa siunnersuutigisinnaannginnassiuk? Ja, ajornartorsiut arlalinnik tassani tunngaveqarpoq. Siullertut pinngitsaalissummik katersisussaatitaaneq eqqartorparput. Nammineq illit kajumissutsinnik katersisinnaavutit suli pinngitsaalissutaajunnaaraluarpalluunniit. Taanna nikinngivippoq. Nikinnikuunngivippoq qangali. Taamaammat ajortussartarinngilaq atorunnaarsinnissaa, illillu nammineq katersorusukkuit katersisinnaakuttoorputit. Kisianni ajornartorsiut uaniikkami. Massakkut inatsisitigut peqquugut sulisartut nunatsinniit orisiortut tamavimmik Danmarkimut nuussorlugit aningaasaatitik pinissaat. 16-imi Naleqqap siulittaasua taamani ilalermagu una inatsit Hans Enoksen oqaatigisaata naggataani allaqqasoq qiviarsinnaavarsi, tassaavoq neriuutiga kaammattuutigalugu pinngitsaalissummik katersisussaatitaagutta aningaasat milliarderpassuit eqqartorneqartut nunatsinni sulilersinnissaat neriuuteqarfigalugu. Taamaasiunngillat. Taamaasiorusunngillat. Tassami, jo, 100 millioni aningaasaliissutigalugit uani nunatta iluani immaqa aningaasaliinertut taaneqarsinnaapput. Kisianni milliardit arlallit uninngasuutigisaat Danmarkimiit massakkut eqqartorpagut nunani allani sulititaat. Nunatsinni sulinngillat. Taavalu pinngitsaalissummik kikkut tamarmik katersitikkutsigu, kangiaminut katersisussaatitaappunngooq. Aa, torrak. Ja, sulereerunillu aallarunik kangianukassapput takananili atorlugit. Maani nunatsinni ataasinnguamilluunniit iluaqutitaqassanngillat. Qallunaat maani suliartorrattartut maani katerseriarlutik Danmarkimi nuukkunik aamma tigusartagarissavaat. Uagut aningaasalersukkavut. Nunatsinni kaaviiaartitanik tigooqqagaat katersaavaat. Kalaallimmi iluaqutiginnginnamikkit. Aap, iluaqutiginnginnamikkit. Agguaqatigiissillugu kalaallit kisitsisit kingulliit malillugit 69-iliisarput angutitaat. Arnartaat 77-immaa. Eqqaamanngilara massakkut sooq pinerpoq taanna puigoriasaarpara. Kisianni taanna isumaqarpoq. Danmarkimi inatsisit malillugit utoqqaanerulertarnera ilutigalugu tigusartagassaat piffissamut siuisiunerusumik siaarneqartarput, tassa tigusartakkatik millisillugit. Taamaammallu aamma nunatsinni tulluarsarneqaraluarpata 69-iliinissap tungaanut katersaat tigusassagaluarpatit, 69-illu sinnerlugit ukioqaleruit suli tigusartagaqassallutit taamatut. Kisianni taamaasiorusunngillat. Danmarkimi agguaqatigiissillugu inuusarneq aallaavigalugu inatsisit massakkut atorpagut. Taamaammat nunatsinniit milliardi sinnerlugu pisiniarfinni atorsinnaasaraluagut, pisiassanut atorsinnaasaraluagut, nioqqutissanut, orsussamut, angalanissamut, Suna tamanut atorsinnaasaraluagut ukiumut milliardi massakkut Danmarkimi nassiuttarpagut. Cirka. Taannalu isumaqarpoq suliffiit arlallit isertitassaraluit pinngitsuulaartarlutik. Massakkut pulaartoqalerama qanoq isikkoqassanersoq Facebookimi oqalaarisi. Massakkut ikkutilaalerpara aamma pulaartoq siulleq, tassa Kuno Fencker aamma ilanngukkami. Au, katattoorutigaara, sangatak. Nå. Taava immaqa apeqqutit tullianut ingerlaqqipallassuunga. Jørgen Jørgensen allappaa oqaallattaaq allannguisinnaavugut, suu. Alutorunnaarluni oqalunniarit. Karl Jakob Zachariasen allappoq utoqqalisussat amerlisussaagaminngooq. Taava Danmarkimut aningaasanik qinuniarlik Danmarkimut spirali pisussutaa. Inuiaqatigiit uagut pilliutigeqqilerpugut uffa Danmarkip akiligassaraluaa. Aap, paasinarluinnarpoq apeqqutigisat aamma isumaqatiginartorujuuvoq tassa amerliartorneq ilutigalugu massakkut katersisussaatitaaneq tunngaviunngilaq. Taanna aallaaviunngilaq. Aallaavia tassaavoq tamatta utoqqalinersiuteqassaagut piitsooqatigiimmik inissikkusutaat. Kisianni taava taassuma saniatigut ajunngitsorsiassagut namminneq katersaagut taakku pigissavagunngooq. Tassa taamaammat ilumuunnginnami salluliutaat naalakkersuisooqatigiit massakkut amerliartorneq tunngaviusoq massakkut inatsimmut. Iluatsippasippoq taamaammat Kuno pulaartilaalerpara. Naak. Immaqa imaasillugu. Aana. Ajorani. Aluu. Alunnguaq. So, apeqqutinut tulleriiaarujoorikka, aluu Riku, aana. Gert Ole Larsen apeqqutinut arlaannik akerusuleriasaassavit Kuno oqarina. Scrolleqatigisinnaagumma apeqqutinut. Ullumikkut paasitilaarniarlusi Kuno, aallakaatitsilera Facebookimi, Facebooki marluk. Imatut qummut sammipput tassa, mobili qummut paariinnarlugu uagut quleriippasippugut. Kisianni YouTubekkut malinnaasut taakku sanimut saatsissinnaavaat imaluunniit fjernsynimut nuisissinnaavaatigut tassa sanileriissaagut skærmi tamakkerlugu. Kommentarit. Aluu, Riku. Aluukkut. Taava Gert Ole aperivoq, imaappa suli pension atussava 2026? Aappi, suli atuutissaaq. Kisianniuna atorunnaarsikkallagaat tassaasoq skattekorti atorlugu nutsuisinnaaneq. Taannaana atorunnaarsikkallaraat, atorunnaarsinngilaat. Emil Mølgaard Olsen aperivoq, sooruna aalisartut qaqinneqarneq ajortut. Tassa ilumoorluinnarputit aamma aalisarnermut inatsit uagut qaqinnissaa neriorsuutiginikuugaluarparput kisianni ajoraluartumik illuatungiliuttuugatta tassunga killiffeqalaarpugut. Apunnguaq Schmidt allappoq, qaa tassa akerliussutsimik takutitsisoqarniarli taama sallu ersaritsigisoq. Nå, apeqqutaanngikkaluarmat imaattulaarpakka. Apeqqumigut ujaarlertunga, aatsaannaq apeqqutinik tigusiumagama. Immaqa una. Ila sinneri aamma takullattaagaluarpugut puigorarsimaguma, apeqqummik utoqqatsissaanga. Atorfilittaninnguuna naalakkersuisussassuit aqunneqartartut, immaqa aqunneqartut, atorfilittai qanoq pissaaneqartigigamik. Immaqa killormut taarusuppara. Kuno uanga naliliinera una apeqqusersinnaavat piumaguit, illuatungilersinnaavat piumaguit, imatut nalilerpara. Naalakkersuisooqatigiit, naalakkersuisooqatigiit siuliisa suliaat attatiinnarniarlugit, issiaviit kissalaartut pingaarnerusutut isigalugit, tunngaviuvoq atorfilittanik immersorneqarunanngikkaluarpulluunniit. Imaluunniit illit qanoq nalilerpiuk? Isumaqatigisorujussuuakkit. Allaannginnami ila inuiaqatigiit allannguinissamut qinersipput. Partiit ingerlapput marluk tassaapput Demokraatit Naleraq. Taava naalakkersuisooqatigiinnikut Inuit Ataqatigiit Siumullu annikinnerusumik qinerneqarput, isertitaat ikinnerupput, Siumut sisamaannanngorput, Inuit Ataqatigiit arfineq-marluinnanngorput. Taamaasilluni inuit allannguniarlutik qinersipput. Kisianni massakkut naalakkersuisooqatigiinni aningaasanut naalakkersuisoq, aningaasaqarnermut akileraartarnermullu naalakkersuisoq Inuit Ataqatigiinninngaanneerpoq. Taamaattumik aningaasaqarnermut annerusumik allanngortoqarnissaa uanga naatsorsuutiginngilara. naalakkersuisooqatigiit toqqarsimagamikku akisussaanerpaaq nunatta aningaasarsiornerlunneranut inissisimanitsinnut ullumikkut. Akisussaanerpaat marluk naalakkersuisooqataapput massakkut. Taamaattumik takusinnaavara immaqa allaat imanna eqqoriarsinnaavara Siumukkut Inuit Ataqatigiillu misilittagaqarnerugamik Demokraatininngaanniit. Taamaasillutik immaqa aquppasippaat annertuumik naalakkersuisooqatigiinni tassani. Kisianni tassa immaqa oqarluaannarsinnaavugut Demokraatit qineqqusaarutitit tamangajaviisa alarsimavaat immaqalu aamma sangujoraaginnarnatik illit oqarnertuut ullumi tamakkiisumik illuatungaanut saassimallutik. Taamaattumik ullumikkut siunnersuutit itigartippaat tassalu aaqqiisussaagaluarluta neriorsuinikuulluta qineqqusaarnermi qinersisartutsinnut neriorsuutigut atuutsissinnaanngilagut naak ullumikkut Naleraq Demokraatillu kisimik suleqatigiissimasuugunik tamakkiisumik aamma amerlanerussuteqassagaluarluta tassa tamatta oqartussaanerata 10-ni Demokraatit quliusut uagullu arfineq-pingasuulluta tassa 16-it sinneratsigit aalajangiisuusinnaagaluarpugut piumasagullu pillugit. Kisianni tunniutiinnaqqapput ajoraluartumik taavalu ukua affaannarmik aaqqiissutissat taamanna immaqa taagaanni Naalakkersuisut akissuteqaataat illit siunnersuuternut atuaraanni takusinnaavakka. Suli uku tamakkiisumik atuannginnakkit aamma allanik ulapputeqarnermut ullumi kisianni tassa malinnaaniarsarinikuuvunga taakkununnga tunngasunut. Ukorsiit naamik, inuiaqatigiit artorsartut aningaasarsiaanik 9 procentimik tigusisaqattaarnialerput. Taavalu utoqqalinersiat inuit nunatsinni agguaqatigiissillugit inuusarnerat eqqarsaatigissagaanni amerlanerpaat inuit toqoreertut agguaqatigiissillugu inuusarneq eqqarsaatigigaanni aatsaat ukua pensionimut ileqqaakkat tigoorarneqarsinnaanngussapput. Immaqa allaanngilaq imanna eqqarsarnartoq ileqqaarissuusi inuiaqatigiit kisianni agguaqatigiissillugu kisitseqqissaartarfimmi inuunerisarnerput naatsorsoraanni kina tigusissagami taakkunannga aningaasanik. Aningaasallu nunanut allanut pensionsselskabinut nassiussorpagut. Procentiminimimininngui nunatsinnut atorsinnaavagut. Taavalu ukiorparujorujussuarni suliffeqarfinni privatini sulisut inuit assigiinngitsorpassuit pensionimut katersipput. Taakkua pensionimut katersaat nunatsinni aningaasaliissutitut ataasiinnarlugu atorneqarnikuunngisaannarpoq. Massakkut aatsaat sisa immaqalaralaannguaq akiliillattaalerpoq, aningaasaliillattaalerpoq. Kisianni tassa taakkuuku uagut Naleqqaminngaanniit eqqartukkagut nunatsinni aningaasat kaaviiaarnissaat, inuit atugarissaarnerunissaat, nunarsuarmilu aningaasat naleerukkiartornerini pisiassallu akitsoriartornerini, inuit salliutillugit, nunarput tamaat salliutillugu sulisariaqartugut. Una katersisussaatitaaneq killormorluinnaq iliorneruvoq. Ja. Imaattoq uani apeqqutit arlallit angumerinngitsoorattaarnikuugakkit tassa oqaloqqaarnikuugama aallartikkama. Aaron Christiansen 2031 apeqqutigisaa tassa politikkikkut oqalliffimmi siusinnerulaartukkut taava oqaasertalilaarnikuuara kisianni uteqqilaassavara naatsumik. Video ikkunneqartoq Jens Frederik pillugu, Nivi Olsen naalakkersuisoq allakkami tassa suli qinersisimanngilatit, neriorsuuterput piviusunngortipparput taamatut nipeqartillugu oqarami katersisussaatigaanni skattekortikkut piiaanissaq atorunnaarporooq januaarimiit. Tassa taanna siunnersuuteq nassuiagaa ilumuunngilaq. Atorunnaarsikkallarneqarpoq. 26 27-milu. Kisianni ilumoorputit 10 procent tungaanut katersisussaatitaaneq skattekortikkut aamma ikkunneqaqqissaaq taassuma kingorna. Taannalu tikillugu suli inatsisitigut katersisussaatitaallutik inuit. Tassa suliffeqarfiit oqaannarsinnaanngillat naamik, katersitinnak massakkut nammineq ilinnut oorit tunniutiinnassavagut inatsisaammat katersisussaatitaasut. Taamaammat imaannaanngilaartorujussuarmik killiffeqarput. Piili, ilumoqqissaarputit, una oqaatigilaarlara, massakkut isigeqqissaarakku iPadinni uani Naalakkersuisut akissuteqaatigisimasaat. Tassa unaana oqaatiginiarsarigaat inuit tamakkiisumik akiliisimanngitsut ukiut ukua kingulliit. Akileraarutikkut allaat 50 % sinnerlugu akileraarnissamik aaqqissuussiffiginikuugamikkit. Taava taannagooq unitsikkallassuaat 2026-mi, 2027-milu. Kisianni ammukalaaruit taava allaqqavoq. Una qallunaatut atualaassavara. Til slut stilles der forslag om at fastfryse opsparingsforpligtelsen for lønmodtagere på dens nuværende niveau på 9 %. Forslaget bidrager derved til stabilitet om lovens forpligtelser. Isumaqarpoq ileqqaarisussaatitaaneq 9 %-iput unitsippaat. Suu. Suli inuit ileqqaarissapput kisianniuna qaavatigut akileraarutitigut qaffaanissaq unitsikkallaraat ukiut marluk. Tassa immaqa oqarluaannaraanni kissassimaarniarluni quisut. Ila taamani taaginnarsinnaavagut. Aluu Jensi tikilluarit, Kuno oqalunnerani aamma oqalunninni takugakku pulasutit ikkutsiinnapallakkakkit neriuppunga ajorinngikkit. Tusiornuiginaq. Aluu, aluu. Aluukkut. Imaallaat uaguulluta aasiit aallakaatitseqqilaarpugut. Minik Petersenip apeqqutigisaa tigupallalaarpara. Tassa 2031 allassimagami. Naalagaaffinngorniarpisi innuttaasusi utoqqalinerusumik katersaqanngitsut? Tassani ersarissumik taassavara. Naalagaaffiusuugutta nunatsinnilu utoqqalinersiutit katersisanik ila pensionsselskabinik peqaraluarutta nunatsinni sulisut aningaasat soorlu nunani allani taamaasiortut allarujorujorujussuussaaq una oqariartuut. Kisianni massakkut naalagaaffiunata Danmarkimut aningaasat annissorneqartut ilutigalugit suli katersititsinngilagut nunatsinni. Nunatsinni taakku aningaasat sulitinneqanngillat akerlianik aningaasat kaaviiaartut nunatsinni ikilisinneqarput milliardimik. Taamaammat una eqqartorneqanngilaq tassa aamma salluliut annertulaartorujorujussuaq malunnarami, ullumi Inuit Ataqatigiinni atorneqartoq tassaagami unagooq atorunnaarsinnaarpat innuttaasut utoqqalinersiuteqarnissamut katersarissanngillat taava utoqqalinerusumik sussaqanngillat. Naamik massakkut inatsimmi atuuttumi allaqqavoq 16-imi atuutilerneqarmat una inatsit suliaanngilaq innuttaasut utoqqalinersiaqarnissamut katersaqarniassammata inuussuteqarniassammata. Naamik pinngitsaaliissummik utoqqalinersiutit katersaat tassa utoqqalinersiutit qaavatigut naatsorsuutissaq. Uagullu aaqqiissutissaqaraluarpugut ullumikkut utoqqalinersiutit ajugaarmata taakku aaqqiiviginissaat innuttaasullu uani ersarissumik paasisariaqaramikku uani ukiuni sisamani tulliuttuni 50 milliardit pallillugit akileraarutigut akitsiutigut isertitaqartussaalluta akissaqartinngilarput utoqqaat nunatsinni najugaqarnissaat naamerluinnaq. Qanoq eqqarsarpit Jensi? Tassa apeqqut soqutiginartorujussuuvoq. Uagut ullumi oqalugiaatitsinni Naleqqaminngaanniit tassa kiffaanngissuseq, inuit kiffaanngissuiaanerat nammineq inersimasut inississinnaanerat, tassani qitiutipparput. Tassa Kalaallit Nunaata maannakkut pisariaqartippaa taanna aningaasarsiornikkut inuit oorisianni procentia piiarneqartarnerat innuttaasut aatsaat pisariaqartitsigivai taamatut. Namminersortut, taakku aningaasat nammineq 6 procent tigummiinnarlugit erniortillugit utoqqalinnissaminnut pitsaanerusumik inississinnaapput. Aalisartut angallammik maannakkut pisisinnaanngillat bankimut atorniarlutik itigartinneqaqattaarput. Taamaakkaluartoq pinngitsaaliissamik katersisussaatitaat 6 procentimik nunatsinni aningaasarsiortitsinerpaat, aningaasamik tunniussinerpaat, avammut niuernitsinni 98 procentimik inissisimasut pinngitsaalillugu katersissitippagut, allaffimmiutut allatut ilinniarsimasut ajorinerunngilakka kisianni taakku akilersugaat, pensioniat uagut akilersorparput, taamaammat apeqqut illuatungaannaasiortorujussuuvoq, taavalu aamma maannakkut pinngitsaalilluni katersisussaatitaanerup eqqunneqarneraninngaanniit aningaasat katersorneqartut imatut tupinnartigipput 990 million kronimik tikipput. Taamaammat inuiaqatigiinni aningaasat sulisussaagaluit naalagaaffinngorasuarnissatsinnut nammineq aningaasarsiornitsinnut kivitsisussaagaluit inuit aningaasat taakku kaaviiaartinnerullugit nunatsinni arsaarinnissutaapput. Taamaammat pinngitsaaliineq taanna uagut akuerinngilarput, pinngitsaaliineqarsinnaanngillat inuit inersimasut nammineq ooriutitik aquttariaqarpaat, pisariaqartippaat. Taamaammat naalagaaffinngornissamut aamma ukiorpassuarni una soorlu atorunnaarsinnissaat kinguarsaqattaarpaat, naalagaaffik aamma taamatut anguniarneqarnera inissisimavoq. Naalagaaffinngortuugut akissaqanngitsugut oqartoqartarput naamik, maannakkut akileraarutitigut akitsuutitigut isertittakkagut 12,6 milliardimiipput. ukiunut sisamanut 50,5 milliardit ukiunut sisamanut akileraarutitsigut, akitsuutitigut isertitassaavoq suliluunniit avammut niuernitsinni aalisakkat naleqarnerulernissaa, assigiinngitsorpassuillu takornariaqarnut inuutissarsiornut kinerisarsinnaasut ilanngunnagit suli. Taamaammat naalagaaffinngornaveersaarnermut taanna utoqqatsissutigineqassanngitsoq neriuppunga uagut inuit artukkerlugit orisiat mikinermut. Inuit artukkerlugit maannakkut inuuniapiloortut taamatut orisiat 9 procentimik arsaartorneqarnerat maanna aaqqiiffigerusupparput peerlugu taanna isumaqarpunga taperserneqartariaqartoq aamma qineqqusaarutiginikuugatsigu. Oqapassalaarlanga. Uanga malinnaasut aallaqqaammut malugivaat, apersortilivikkama massakkut 54 anisariaqarpoq, ilissi ingerlassinnaavisiuk? Aap, suu, ingerlasorujoorsi. Ila. Tusaqqilipput. Sumi apersortilersutit? CBC Canadami apersorniaraannga. Pulaqqissuunga naammassiguma. Kisianni aqussinnaanngilarput uanga peqqutigaara. Naa, kuuno aqussinnaagunarpai. Aajuku aamma pulaffigivakka. Torrak, torrak, takuliupput. Yes. So. Nå, una aamma eqqaalaarniarlugu paatsoorneqaqinammat. Utoqqalinersiaqarnermut pillugu inatsit taanna atuuppoq. Tassa kikkulluunniit maani nunatsinni najugallit utoqqalinersiaqarnissaminnut suli qulakkiingaapput. Kisianni una pinngitsaaliilluni utoqqalinersianik qaavatigut katersisussaatitaaneq Naalakkersuisut ikkunnikuugaat taannalu aamma atuutsiinnarusullugu. Taamaattumik utoqqalinersiat taakkua tunngaviusumik pisartakkat taavalu aamma qaavatigut tillæggiusinnaasut tassa taakkua suli atuupput, kisianni uagut Naleqqaminngaanniit allatut aamma taakkua aaqqikkusuppagut tassa ilanngaatigisarunnaarlugit aaqqiivigineqarnissaat aamma taanna sulissutiginikuuarput. Atagu apeqqutit nuiseriaraluassuakka. Una takutilaarpara. Manu Dahl Clausen Jensen, pension ileqqaakkakka suliffimma saniatigut ileqqaakkakka akileraareerlunga aamma saniatigut ileqqaallunga pissaanga. Tjenestemandspension akilersuivunga sussallunga pilerukkit skatteeqqissaanga. Tassa taanna aamma ajornartorsiutaanikuuvoq uani inatsimmi. Tassa tjenestemandit taavalu aamma allatigut utoqqalinersianik katersereertut taakkua aamma qaavatigut katerseqqinnissaannik uani inatsimmi piumasaqaatitaqaramik taakkua aamma aaqqinniarsarinikuugaluarpagut. Kisianni aamma uaniippoq Philip aamma ullumi oqaaseqarnermini eqqaavaa pinngitsaaliineq peerneqarpat aamma allatorujuk inississinnaagaluarpugut. Tassa soorunalimi inuit katerserusuttut nammineq aalajangiikkaminnik utoqqalinersianissamut qaavatigut, utoqqalinersiat qaavatigut katerserusuttut taakkua aamma nangartarneqarsinnaanngilluinnarput. Ilissi nammineerlusi katerserusukkussi soorunalimi uagut pisortaninngaanniit, Inatsisartuni Naalakkersuisuni pinngitsaalisussaanngilatsigit katersissanngitsusi. Taanna tamakkiisumik 100 procentimik nammineerlusi pisinnaatitaaffigissuarsi. Kisianniuna massakkut tassa pinngitsaalilluta Namminersorlutik Oqartussat inatsisaat atorlugu kikkut tamaviisa katersisussaanissaanik pinngitsaaliisoqartoq taannalu 10 procentip tungaanut aningaasarsiappit tiguneqartassasoq qaammatit tamaasa aningaasarsinerit tamaasa massakkut 9 procentimut unitsikkallarpaat. Kisianni aamma taanna ila takutiinnarpaa inatsit ajortoqartoq. Minik Høegh-Dam, paragraf 21, let's go. Tassa ilumooqqissaarputit. Isumaqatigiinniarneq aallartittariaqaraluarpoq paragraf 21-mut. Kisianni tassa akuersaaginnarallaqqavarput, isumaliu qanoq ataatsimiititaliamik aallartitsisut assigiinngitsut qulaajaarnissaat qulaajarniarlugit naak uagut isummatsinni qulaajagassaqanngikkaluartoq. Nalunngereerpagummi kikkut kalaaliunersut. Nalunngereerpagut inuiaat kalaallit kikkuunersut, kikkullu taasisussanngoratta taanna ulloq taasiumaarnersut. Aamma paragraf 21 aallartikkaluarutsigu massakkut isumaqanngilaq aqagu taasissasugut, kisianni tassa piareersarneq aallartittussaasoq taasinissatsinnut. Naggasiigussi qanormi oqarpugut eqqaalaarisiuk. Tassa ilumoorpoq. Qanormi oqarpugut. Una Otto Larsen pilersitseqataanikuuvusigooq soormi taamani paasiniaaqqaalaarsimanngilasi. Tassa una eqqaamasara malillugu uanga Inatsisartunngikkallarama eqqartorneqarnikuuvoq 2018-imiusoraara. Tassani ataasiinnaq Inatsisartuni 31-aasuni akerliunikuuvoq, tassa Per Rosing Petersen Naleraq, tassunga akerliunikuuvoq aamma isumatuusukassaagami, Per Rosing Petersenip Pilu nalusimanngilaa takoreersinnaasimavaa una inuiaqatigiinnut tulluunngitsumik equngasumik aallartitsisussaasoq. Kisianni eqqaamasara malillugu Pele Broberg 2021-mili aamma siunnersuuteqaqqippoq, uanga Inatsisartutut sinniisutut iseqqammerlunga qaqinneqarpoq inersuarmi. Pele Brobergip aamma siunnersuutigivaa una pinngitsaaliilluni utoqqalinersianik qaavatigut katersisussaatitaaneq unitsinneqassasoq, tassani aamma itigartinneqaqqippoq. Itigartinneqaqqereermat kingorna eqqartungaatsiarparput tassanilu aamma Siumuminngaanneersoq Doris Jensenip siunnersuutigivaa nalunaarusiortoqassasoq, tassa nalunaarusiaannarmik siunnersuuteqarpoq pissutigalugu Pele Brobergip qaqinnikuummagu qinigaaffik taanna, taamaasillunilu siunnersuut qaqeqqissinnaanagu. Tassa massakkut uunga inissippugut ullumikkut partiit naalakkersuisooqatigiit, Demokraatit, Inuit Ataqatigiit Atassut itigartitsimmata taava una siunnersuut Pele Brobergip qaqitaa qinigaaffik una qaqeqqinneqarsinnaanngilaq ajoraluartumik. Taamaattumik tassa inuuniarneq artornarnerusussanngorpasippoq aamma aningaasaqarniarnerput nunatsinni pisiassat akitsoraluttuinnarneri, inissat akitsorniarneri, sorpassuit artornarsisussaapput taamannak oqariiginnarsinnaarpasippugut. Tagu. Terkel Lynge, alunnguaq, aluukkut. Kommentarit atuagummi misissuilaariarlugit. Kikkut iluanaarnerussappat katersinikut imaluunniit katersinikuunngitsut. Tassa taanna apeqqutaavoq, massakkut kisitseqqissaartarfik naapertorlugu kalaallit angutit inuusarnerat eqqaamaqqissaanngilara qassimiinnersoq, kisianni 70-iinnarnik ukioqartarulerput. Taavalu arnat utoqqalinerulaalaartarlutik. Taava agguaqatigiissillugu takugaanni qaavatigut katersisimagaluaruilluunniit naluara toqujaassagaluaruit, immaqaluunniit uanga toqujaassagaluaruma sumut iluaqutigissanerlugit. Uanga nammineq eqqarsassaguma, eqqarsarlungalu immaqa 100 tungaanut ukioqalissallunga. Taava immaqa tulluarsinnaavoq soorunalimi qulakkeerissallunga ileqqaarinissannut. Kisianni taanna nammineerlunga uanga pisinnaatitaaffigerusuppara, kiffaanngissuseqarusuppunga uanga nammineerlunga inissiami piserusunnerlunga, aktianilluunniit piserusunnerlunga, aningaasaatikkaluunniit allamut arlaatut inissikkusunnerlugit, imaanngitsoq utoqqalinersiaqarnissamut pensionsselskabimut taakkua ilissagikka. Tassami uanga isumaqaruma aningaasaatikka erniortinnerusinnaallugit allatut, taava pinngitsaalisaassanngilanga pensionsselskabimut ikissallugit. Aamma ilissi nammininnguaq akisussaaffittut aammalu pisinnaatitaaffittut kiffaanngissuseqarlusilu aalajangersinnaavusi nammineerlusi ileqqaarerusunnerlusi immaqaluunniit ileqqaarerusunnginnerlusi. Taava taanna pinngitsaaliissutaannginnissaa tamakkiisumik uanga taperserpara. Taamaattumik oqartoqarsinnaanngilaq imatut kikkut iluanaarnerussappat, immaqa iluanaarnerpaassapput pensionsselskabit taakkua. Taakkualu pensionsselskabinut ilisiffigut nalunngilarsi amerlanerpaat Danmarkimut Norgemut pensionsselskabinut ingerlatinneqartarput, taakkualu aningaasaatitik pensionsselskabip piumasaqaataa naapertorlugit aningaasaliissutigisarpaat assersuutigiinnarlugu Københavnimi inissiarsuarni lejlighedersuarni pilersitsissagunarsipput. Rico L. Hansen, kisiartaavusi partiini sangujoraanngitsut, Naleraq tulliani qinigaassaqaarpoq, you have my word, ila ilumooqqissaarputit. Naleqartitagut taakkua Naleqqami ersarittorujussuugamik taakkualu maleruaraangatsigit sangujoraannginnissarput aamma qulakkeertarparput. Tassa tunngaviusumik naalagaaffinngornissaq kalaallit salliutillugit oqaatsigut kinaassuserpullu immitsinnut aallaavigaluta sineriapput tamakkerlugu ineriartortitsinissaq taakkua tunaartaralugit naleqartitaralugit ingerlagutta tassa ilumooqqissaarputit sangujoraassanngilagut. Aajunali kisiat tupinnartua Demokraatit sakkortunerpaamik Demokraatinilu qinerneqarnerpaat Naalakkersuisut siulittaasuat qineqqusaarpoq una pinngitsaaliilluni katersisussaatitaanik unitsinneqassasoq. Susoqarpa ullumikkut? Immaqa oqarluaannaraanni uanngaanniit uunga saapput. Taamaattumik allanngortoqalinngilaq ajoraluartumik. Ullumi kisianni nuannersumut saalaassaguma tassa Naleqqami naleqartitarput aamma imaappoq sineriapput tamakkerlugu ineriartortitsissasugut aammalu immitsinnut aallaavigaluta. Taamaattumik siunnersuutiginikuuara nunaqarfiit nappaqqinneqassasut. Nunaqarfiimmi massakkut ajornartorsiorput. Nunaqarfiit ilai inuerukkiartorput ilai inoqarneruleriartoraluarput. Kisianni aamma atortorissaarutitigut, talittarfitsigut, aqqusernit, eqqaaviit, kloakkit, sorpassuit assigiinngitsut ineriartortitassat ineriartortittariaqarpugut. Tassami infrastruktur atortorissaarutit atortut pilersinneqanngippata aningaasarsiorneq pitsaasumik aallarsinnaanngilaq. Nalunngilarpullu nunaqarfiit uanga aningaasartuutitut isiginngilluinnarpakka kisianni aningaasaliiffissatut isigaakka nunarput tamaat ineriartussappat. Kaali Fencker, nukanga. Aluunnguaq. Qanoq ililluniuna obligatorisk pension pinngortinneqartoq, kikkunukua piliaat? Ataan eqqaamaqqissaanngilaat kisianni Naalakkersuisunukua siunnersuutiginikuusimarpasikkaat 2018-imi. Tassa økonomisk råd taakkua aningaasanut siunnersueqatigiit imaattoq oqalunnikuugami qunnersuugut tungaanut Kalaallit Nunaata aningaasaqarnera ingerlavoq. Taamaasiunngikkuttagooq aningaasaqarnerput ajalusuussooq. Kisianni tassaniippasippoq eqqaamaqqissaanngilara. Pili immaqa iseruni eqqaamaqqissaassagunarsiva. Kleist suliffeqarfinnut pisussaaffinngortinneqarsinnaassaaq ila pensionimut sulisortik tapersissallugu soorlu GS atorfinitsitsigaanut tapeqartitsisartut pensionimut. Tassami suliffeqarfik pitsaasoq, suliffeqarfiit pitsaasut taamaasiortareerput aamma assersuutigiinnarlugu uanga sumimaa suligallarama, Inuit Team suligallarama, taakkua nammineerlutik aamma pensioninnut katersisussaatitaaninnut tapiisarnikuupput. Kisianni tassa nammineq piumassusinnik taakkua aaqqinnikuuakka. Qullersaqarfinninngaanniit suliffeqarfiit soorunalimi pinngitsaalinneqarsinnaapput, kisianni aamma apeqquserneqarsinnaavoq tulluartuuvoq pisortaninngaanniit suliffeqarfiit namminersortut taamannak aamma qaavatigut aningaasartuutissaanik pilersitsissalluta. Immaqa periarfissat saqqummiunneqarsinnaagaluarput oqarluni aajukua periarfissasi imannak iliortoqarsinnaavoq aamma kalaallit privatini assigiinngitsunik suliffeqarfinni sulileraangamik oqarsinnaapput immaqa aningaasarsiassanik isumaqatigiinniaraangamik uagut ileqqaaverusuppugut aajuna uanga pensionsselskabera uunga ileqqaaverusuppunga qanoq qaavatigut akileerusuppisi tassami aamma suliffeqarfiup fradragissutigisinnaavat taakkua aningaasarsiatigut immaqa aamma ileqqaarutit. Søren Olsen Petersen, soqutigisaqatigiit FN-imiikkavit arlalissuit assersuusiussinnaavarput utoqqaat kattuffii aamma ilaasinnaanerit tassa iluaqutissarput naalagaaffinngorutta kattuffiillu arlallit. Tassa naalagaaffinngornissi immaqa uani eqqarsaatigineqarpoq una pingaarnerpaajuvoq pensionsselskabit taakkua nunatsinninngaanniit aqunneqalernissaat piumasaqaateqarfigineqalernissaat. Taavalu aningaasat ileqqaarneqartut nunatsinni pinngitsuunngivillutik kaaviiaartinneqarnissaat, aningaasaliissutigineqarnissaat. Manu Dahl Krag, yes, Jensen. Naluara isertissinnaanerlutit, una uanga aamma aqunneq nalulaarakku kisianni immikkut linkimik nassiussisarunarput. Allakkalualaarit naatsunnguamik, immaqa iluarnerussaaq. Maria Johansen Møller iluaq nassuiaanneqarluni. So. Ila qangaaniilli kalaallit namminersortuupput, qangaaniilli kalaallit kiffaanngissuseqarlutik inuupput, piniagassanik killilersorneqaratik, namminerli kisianni pissutsit naapertorlugit inuulluta. Taava massakkut namminersorlutik oqartussani naalakkersuisuni naalakkersorneqarluta pinngitsaalisaalluta sorpassuarnut ingerlavugut. Piniagassat killilersorneqarlutik, aalisagassat killilersorneqarlutik. Uani illulioqqusaanngilatit, uani illuliussuutit, uani illu imannak qaliaqassooq, uani imannak qalipaateqassooq. Ila sunaana kiffaanngissusi tassani. Taamaattumik neriukkaluarnikuuvunga uanga aamma Demokraatit kiffaanngissusermik ataqqinnittuullutik oqaluttarmata kiffaanngissuseq aamma eqqunneqarsinnaassasoq. Taamaattumillu massakkut pakatsinarpoq tassunga killittoqarnera. Peter Junge, qanoq isumaqarfigaara initsilerituutut ullumikkut pisoq nunanit allanit susoqassagaluarpa? Assut kisianni tassa oqarluaannarsinnaavugut tamaat oqartussaanerat taanna atuuppoq. Naalakkersuisooqatigiit amerlanerussuteqarlutik taamannak aalajangerput. Ajoraluartumik. Aluunnguaq Piili. Aluunnguaq. Imigassannik aallilaarpunga qapunnermut qilalerama. Nueqqissuunngakattarna. Aappi. Nå, aluukkut tassa, Canadami maani Nuummi, aallartitaqarfimmi pilersitsiniarnerminnut apersulaaraminnga. Soorunami pingaarnertut tassani eqqartorneqartoq tassaavoq qanoq Amerikap avannarliani attuumassuteqarnermut iluaqutaatigisinnaanersut. Naggueqatigut attaveqarfiginissaat ilaalu ilanngullugit qanoq pitsanngorsarneqarsinnaanersoq taanna assut eqqartorneqarpoq. Taamaammat pissanganassaaq tallimanngorpat ammaalerpata maani Nuummi. Islandimiut aallartitaqarfiani ammaassisussaagunarput. Tassa taakku ilanngutipallalaarniarlugit. Peter Miungi takuara, uani ikkussimatikkaat. Tullinnguuttoqarpa? Robert Josefsen tigusinnaavara. Naluara uannut akineqarsinnaassanersoq. Inissaminiippa pinngitsaalissummik katersat toqukkut qimaguttoqarpat pineqartumut ilaqutaanut qaninnermut qanoq inissinneqarpat tassami taamaanneqartussaanngillat katersaarititat. Tassa ullumikkut inatsisit assigiinngilaartorujuupput apeqqutaatillugillu, hov, akisualeriasaaraluartoq una. Nå, inatsisit apeqqutaamik katersassaq qanoq ittuunersoq. Kisianni ilumoorluinnarputit, toqusoqarnermi imaasiallanneq ilagisaanut tunniunneqarsinnaanngillat. Kingornunneqarsinnaapput ilai apeqqutaatillugu qanoq inissinneqarsimanersoq inatsisitigut. Kisianni tassa taanna tukannerujussuaq massakkumut atorneqartoq ajuusaarnartumik killiffigivarput. Akisaqattaarsimagunarakkit Kuunu nuanneqaaq. Aap, nammineerisamik aningaaserivit. Una pigiga naalagaaffinngorutta akissaqannginneqartaraatigut iluaqutissagut pigikka. Tassa ilumoorluinnarami akissaqannginnerarpaatigut taamaattorli ukiuni sisamani akitsuutigut akileraarutitigullu 50 milliard sinnerlugit isertittussaallutigit landskarsimut. Tupinnaqaaq akissaqannginneraraatigut ilaa. Taaviu qanoq allakkaluartoq, qangali inuit nammineertuupput, suli nammineerput, naak nunasiaatilinnik arsaattungaagaluaqalutik, ilumoorputit. Maanu Kakkaami oqaaseqarusunnaraluaq. Linki ikkussinnaavara maanu. Invite guest tuulaarlugu copy. Taava uunga ikkuppoq. Maanu piumaguit uani toorlugu tassa unnummut livernermi atorsinnaavoq, kingusinnerusukkut atorsinnaanngilaq. Linki toorlugu uunga nuisinnaavutit, oqaaseqarusukkuit. Unnummut immaqa siullerpaamik taamatut misililaarutsigu perusussappat soorunami. Mobiilikkut sungiussassaalaarpoq, qarasaasiakkut ajornannginnerulaartarpoq, kisianni tuuinnarlugu linki taanna imaattorsinnaagunarpoq. Najakuitsi allappoq: Qujanaq ersarissumik nassuiaasusi, pisariaqartipparput. Aluu, Hans Peter Petersen, Danmarkimiit. Snuusit akikillersaanngilisigit. Ja, uunga naalakkersuisuunnginnatta ajoraluartumik. Naamik, Kuno, massakkut suna tamanna neriorsuutigisuusaalaartigu? Naa. Tassa taanna ila tunngavilersorsinnaanngikkutsigu inatsisitigut qanoq kinguneqassava, aningaasarsiornikkut qanoq kinguneqassava, siunnersuutiginissaa ajornakusuulaartarami neriorsuutigiinnarlugu uuttuitsinniit. Tunngavilersorniarsarisaratta piviusunik taavalu suut aaqqissinnaanerlugit ersarissumik oqaatigisinnaaniarsarisarlugit. Riku kommentaria. Ilami ingasakkami qallunaat nunatsinnut allunaasat kalunnernit taarserput, timukkut nammineq tunniussaat iluaat. Aluu, Uvinnguaq. Aamma malinnaasimarpasippoq, Stine Hamikon, Inatsisartuni pissutsinut. Kuno, unnummut peqanngilaarninni suna angumerinngilisiuk? Suna pisariaqarpa eqqaanissaa marluulluta immaqa uani imaattornitsinni? Assukki. Taanna katersisussaatitaani immaqa naammassikumisaaraluarparput. Taava ullumi eqqaalaarpara nunaqarfiit pillugit nappaqqinnissaanut taanna siunnersuut akuerineqartoq. Immaqa aamma nuannilaartunnguanik eqqaasaqarsinnaaniassagatta. Naleqartitagut taakkua aamma taakkartulaarpakka. Immaqa massakkuminngaanniit ukua apeqquteqartut nutaat immaqa tigullattaagaanni tulluassagaluarpoq asuki. Ja. Una Stiffi apeqqutigisaa, ataasiaannarata eqqartulaarnikuuarput kisianni naatsunnguamik akeqqilaassavara. Naalakkersuisuniit qanoruna? Pituttortariaqarpoq immaqa. Ukiortaamiinngooq pinngitsaaliineq akileraartarnikkut peerniarpaat. Qanutorpiaruna aaqqinniaraanngooq ilumoorpa? Naamik, peernianngilaat. Tassa atorunnaarsikkallarniarpaat. Atorunnaarsiineq, atorunnaarneq, imaluunniit unitsinneqarneq, taavalu atorunnaarallarneq assigiinngitsuut marluk. Unalu kingulleq pivarput tassa sivikitsumik piffissami atorunnaarsikkallassavaat skattekortikkut aallertarneq. Kisianni uteqqissaaq. Taavalu inatsit piuinnassaaq. Massakkut ullumikkut itigartitaat tassa pinngitsaaliissummik katersisussaatigaarnermut inatsisip atorunnaarsinnissaanut siunnersuut. Tassa isumaqarpoq uani qinigaaffimmi tassa nalinginnaasuugami suleriuseq taanna taava qaqinneqaqqissinnaanngilaq. Taava pinngitsaaliissummik utoqqalinersiutit atuutiinnassapput 9 procent tungaanut aamma taarnikuuaat katerseqqinneq tassa ingerlaannassaaq. Suli katersissaat januaarimiit inatsisaassaaq. Kisianni skattekortikkununa aallerniarneq atorunnaarsikkallalaaginnaraat. Biili aperisoqaramiuna Kaali Fencker aperigami unaana kia pilersitaa aallaqqaammut. Taava oqarama immaqa biili akisinnaassuaat aajuna kisianni iserfigivara 2016-imi, ukiaanerani ataatsimiinnermi 2016-imi immikkoortut 19-ni tassani suliarisimavarsi ila, naalakkersuisununa siunnersuutigisimagaat. Suu. Tassa immaqa økonomisk råd allallu siunnersuutai Verdensbankit assigiinngitsut, qanoq argumenterpassuit uani takusinnaavakka saqqummiunneqarsimasut immaqa kisianni illit eqqaamanerussuat oqarfigivakka aamma illit 2021-miugunarpoq uanga 22 sinniisutut iseqqammertunga siunnersuutigigaluarpaa aamma unitsinneqassasoq. Tassa. Suu. Taamanikkullu 2016-imiugunarpoq ataasiinnaappat akuersaarnagu inissiffigivaa una. Kisianni aamma qasseriarlutit illit oqarnikuuit kukkussutigut aamma nassuerutigisinnaallugit oqarsinnaasariaqarpugut aaqqissinnaallugit. Suu. Tassa ilumoorami aamma taamani ullumikkut, Siumut siulittaasorinnikuusaat, Erik Jensen Naleqqap tapersiisimaneraarlugu, naqqilaarpaa partiit tamarmik tapersiipput, taamatut oqaasertalerpaa puiulaaraluarunaraluarmiuk Naleqqamiit ataaseq tapersiinngimmat 2016-imi oqarluni kikunissai massakkut takusagut takkutissapput. Eqqunngitsumik pisoqalerpoq. Taamaammat taamani oqaasertaliusoq qiviaraanni assigiinngitsorpassuupput, partiit tamarmik tunuliaqutserpaat kisianni. Naleqqami oqaatigineqartoq aamma taamani tassaavoq pinngitsaaliissummik utoqqalinersiutinik katersussaatitsiniarutta nunatsinni sulisinnissaat taakku katersaat kissaatigalugu neriuutigalugulu kaammattuutigalugulu atorneqarnissaanut maani nunatsinni. Taamaasiornatillu. Milliarderpassuit massakkut eqqartorpagut. Taamaammat neriorsuutaasimasut piviusorlu assigiinngitsut marloriorujussuanngoriasaaramik. Taamaammanuna uagut qaatuaqisugut 18-imi qinigaangatta paasillugu atuutilermat taanna ajortoqarpoq. Taamaammat 19-imiilli uagut qulakkeeraluarparput isumaqatiginninniarnikkut atorunnaarsikkallarnissaanut una qaffakkiartornissaa ilaalu ilanngullugit. Kisianni unitsikkumanikuunngilaat. Taavalu siunnersuut pilernikuuvoq atorfilittaniit. Ilumuuissorputit, nunanut allanut qiviarlutik qanoq innersuussippat. Tunngaviatigummi ilumoortortaqarami utoqqalinersiuineq katersisoqarpat torrannerussaaq ilaalu ilanngullugit. Kisianni nunani allani pissutsit nunatsinni pissusaannginnamik. Taanna puiulaaraat nunani allani katersisinnaasut tassa akunnattumik akissarsiallit amerlanerujorujuugamik inuiaqatigiivanni. Uagullu isertitakinnerit amerlanerujuullutik taakkununnga sanilliullugit. Taamaammat eqquinerluttorujorujuugami suliarineqarnikuusoq. Pele Unaana, isumaliutissiissut 2016-imi iserfigilaariga. Taamanikkut Naleraq mikisunnguusimagunarpoq tassa uani aningaasaqarnermut akileraartarnermullu ataatsimiititaliami inuit inissisimasut aajuku arfineq-marluk. Tassa Jens Immanuelsen Siumut, Randi V. Evaldsen Demokraatit, Nikolaj Jeremiassen Siumut, Jess Svane Siumut, Ane Hansen Inuit Ataqatigiit, Peter Olsen Inuit Ataqatigiit, Bent B. Christiansen Inuit Ataqatigiit. Ataasiinnarmilluunniit Naleqqaminngaanniit ilaasoqannginnami. Tassa kisianni taamanikkut ataatsimiititaliaq isumaqatigiittoq tassa tamaviullutik isumaqatigiissimapput ukua partiit taasakka una pinngitsaaliilluni katersisussaatitaaneq akuerineqassasoq inersuarmi. Taava tassa takusinnaavara taamanikkulli tassa Inuit Ataqatigiit, Demokraatit, Siumut taakkuunerusimapput uani isumaliutissiissummi sulisut. Alassullu. Nå, allaqqanngilaq uani. Jo, qeqqani. Finans- og Skatteudvalget. Inatsisartut medlem Steen Lynge. Aa, uani ilaannginnami pingajussaaneernerani. Nå, aa, nå, ja, pisserrakkamimmaa taamani. Aa. Ujoraluarpara. Aa. Ja, ja. Ussi, nå. Ja, siullermeernerani, siullermeeqqammersoq ataatsimiititaliunnguugaarmat Atassut tassani taperseeqataavoq. Aa. Taamaammat ullumi aamma eqqunngitsumik paasitissiilaarpoq Atassut. Oqarami naamik tapersiinikuunatik, siullermeernerami suliarineqarnerani Steen Lynge Atassut sinnerlugu peqataavoq. Eqqumiikkaluassusia. Suu. Kakkaammi. Ja, ja. Kisianni tassa qanorluunniit tunngavilersornikuutigisimagaluaruni taamani. Ullumikkut pissutsit tikitagut uaniipput imaannaanngitsorujuupput. Taamaammat paasisinnaanngikkiga sooq uteqattaarneraat amerliartoraat, utoqqaat amerliartormata imaattariaqarpugut. Ataqatigiinnginnami taakku marluk. Pinngitsaaliissummik utoqqalinersiutinik katersisussaatitaaneq sunniuteqartussaanngilaq nunatta karsianut aammalu utoqqaat amerlatsikkiartorneranut. Taanna spiralilersuisimanerup annertunerpaarpaamik sunnernikuuaa. Danskit nunatsinni kalaallit akissaajaatitut isigalugit spiralilersornikuuaat ikilisarniarlugit meerartaartut. Sooq? Soorlu oqartunga toqqaannaq oqaatsit ilaat atugaat tassaammata for at spare penge akissaajaatitut isigigamikku kalaallit. Taamaammat pinngitsaaliissummik utoqqalinersiutinik katersisussaatitaaneq taakkununnga attuumassuteqanngivippoq. Pinngitsoorasi suli katersigaluarussiluunniit utoqqaligussi suli utoqqalinersiuteqassaasi landskarsimingaanniit unissanngilaq taanna. Taamaammanuna Paasissutissat sooq pinerpoq, qunngitsumik paasissutissiigisarneri ingerlarsuinnavittut. Imannak qanoq arlaannik paasivara? Unaana soqutiginartilerlugu. Taava pinngitsaaliissummik katersussaatit atorunnaarpat inuiaat akissaqarnerulissappat qulakkiikkami. Aap, tassa massakkoqqissaaq 9 procentimik aningaasarsiatit tigusiffigisarpaat. Oqarluaannaraanni, 100.000-inik aningaasarsiaqaruit 9.000 kroner, tassunga nakkartittariaqassuatit. Taamaattumik soorunalimi 9.000 kroninik aningaasarsiaqarneruleruit 100.000-ininngaanniit taava aningaasaateqarnerulissuutit. Namminerlu taakku aningaasat atorsinnaassuatit aalajangerlugu sumut atorusunnerlugit, ileqqaarusunnerlugit immaqaluunniit nammineerlutit arlaatigut aningaasaleerusunnerlutit ilinnut iluaqutissarneq siunissami. Pinngitsaaliinertaagana tulluanngitsortaasoq uani. Suu. Unnummut apeqqutit assigiinngitsorpaaluit tikippagut. Tamakkersinnaagunanngilagut. Maani tamakkersinnaanngilagut, ima taamatut oqarluaannaruma. Uanga ilakka orninnialertussaassavakka, taqqama biili takkutigunarput. Naluara illit ingerlaqqikkusunnersutit Kuno? Naamik, aamma tassa aqagu piareersagassakkaakku aallartileruttorlugit una takullugu ilannguttoortunga. Aatsaannguaq TikTokimi unikaallariarlunga aamma massakkut uani ilaaleriasaartunga. Aappi. Ja, uanga aamma ullaakkut siunnersuisussaagatta Naalakkersuisumi ataatsimiititaliami inersuarmiinnginnitsinni taamaammat angerlalaarnissara kattorneq tassa inissiffigisariaqassavara. Taamaammat uanga unnummut qujasariaqarpunga. Qujanarsuaq aamma apeqquteqartorpassuarnik malinnaasorpassuarnillu. Neriuppunga paasinartut oqariartuutigisagut. Qujapput. Umersilaarusukkaluarpit? Nassaarpit? Naamik, soorluuna tamakkiperaarunerippoq taanna pinngitsaaliilluni katersisussaatitaanermut tunngasoq. YouTubekkoorpat aamma ila inuit takoqqissinnaassuat aamma Facebookikkoorpoq. Takoqqissinnaassuat, immaqa apeqqutigisaat aamma tassani akineqareersimassapput. Taamaappoq. Ajunngilaq, qujanarsuaq unnummut tamassi. Taava tusaqqissuugut. Qujanarsuaq ilaagavit Kuno. Qujan. Takuss. Bye bye. Bye.